Hallo, Thomas Metzler vom Theater an der Werkstatt. Ich hab mir überlegt, was macht mer dann, wann's einem net so besonders gut geht? Da guckt mer in sei Hausapothek. Und die Hausapothek diesmal is von Lina Sommer. Zu ihrem 70. Geburtstag is das Buch erschienen. Und das war 1932. Die Lina Sommer war sehr, sehr bekannt zu damaliger Zeit. Und man kann sagen, was die gemacht hat, is wirklich großartig und das is der Höhepunkt der pfälzischen Literatur. Vielleicht sehen Sie das genauso. Und zwar sind es vier Gedichte, die zusammenpassen, nämlich die vier Temperamente bei einer Regenperiode. Choleriker. Gewitter, Dunnerkeidel, Himmel, Bombe, Element. Nemmt dann des miserabel Wetter dann wahrhaftig gar kee End? Wart nur, Laubfrosch, in deim Gläsel, meenst, dir fang ich noch e Mick? Wie hab ich mich abgeschunne, alle Tag fer vier, fünf Stick, unter lumpisch Barometer. Da kummt mer aus em Hause raus, wann des Wetter sich net ännert, schmeiß ich en zum Fenster naus. Bei dem ewige Schlamassel, ah, da werd mer doch zu Pessimist. Wu mer guckt, der ganze Himmel, alles gro und trieb und trischt. Rege, Rege, nix wie Rege. Wie mit Kiwweldraht druff, a Gewitter, Dunnerkeidel, nee, heert doch des gar net uff. Sanguiniker. Regewetter, liewi Zeit, schun e ganzi Woch lang. Un aa heit. S is wahrhaftig nimmi schä, s geht mer als durch Mark und Bä. Puh, doch was nutzt's, wann mer brummt? S Beschte is, mer nemmt, wie's kummt. S plocht em aa ke Hitz, ke Staab, frisch und grün is alles Laab. Werd der Himmel wieder blo, dann is jedes doppelt froh. Melancholiker. Ah, Gott. Es is nimmi auszuhalte. Ach Gott. Ich glaub, ich kumm noch um. Ach Gott, was soll dann des noch werre? Wär ich ein Amphibium. Ich hab de Huschte und de Schnuppe und en häsre, gschwollene Hals. Trotz Medizin und Tee und Wickel, trotz Honigdroppe, Emser Salz. Was nitzen all die Mittel? Ich krieg ja noch de Rheumatis. Zwickt mich schon. Oh je, oh je, jetzt hab ich aa noch kalte Fieß. Ach, kennt ich doch uf Stelze laafe, wie sellemols als kleiner Bu. Oh, des Wetter schlacht mer uf die Nerve. Ich weeß bal nimmi, was ich tu. Ich bin so merb als wie e Brezel. Mei Kreiz is steckesteif. Ich glaab, ich glaab, ich muss bald sterwe. Mir schmeckt kä Zigarr und kä Peif. Phlegmatiker. So, Dalle. Es regent wieder. Regent, regent in e Loch. Des is awwer mol e kalti, ufgeweeschti, nassi Woch. Na, was soll mer dann do mache? S Bescht werd sei, mer bleibt dehääm. Wer mag dann do spaziere geh? S trepselt jo vun alle Bääm. Nit emol ins Wertshaus gehe mag mer bei dem Suddeldreck. Doch fer was de Kopp zerbreche? Nee, Des hot doch erscht recht keen Zweck. Kathrin, bring mer Kaffee, Liebi, awwer gell, recht schä komplett. Bring mer ach mei Duwaksdesel un dann mach mer glei mei Bett. Jo, vun mir aus kann's gieße bis zum jingschte Dag enei. Ich geh hie un leg mich schlofe un loss Rege Rege sei.